añárar koumoré hótom goríbolla uggúa sistem banai, Bormar hókumotor loi foijjonto mili, Bormar hókumote sáñt diyé taráre, sáñt diyére ettorfíya zulum gorí añáráre eddur ainné de na. 10 maincólla ham goró tuñí. Héçe zodi oinno oinno hotá no hoiyó. 10 maincór bútore uggúa maincóre zodi tuñí en hoó dóliya, ite ham no zane, ite en no zane, ite en gorí, no goré, ham no goré, hen hoó dóile, te dinottú dine mozi zaibói goi, aste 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 te de asé, híanottú neeli zaibólla saibó. Ham híanottú neeli zaibólla saibó, ká bordac no óiye maincóttun, héndilla. Tuñí ettorfíya zodi taré zodi hen hoó dóile, te hían mar ham no goríbo. E dilor sáte ham no goríbo. Hé thaimot lóti aste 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 tuáñr nationality hári loi féledde. Koumor nationality hári lodde héçe. Mastor accíl, mastor nelai di féler. Daktor accíl, daktor nelai di féler. Military accíl, military nelai di féler. Aste aste goródde héçe. Maincóttu dil keéngorí zaibó héçe. Tuáñr nationality tará hári loibólla sistem banadde na íba. Tuñí hoódde añáráre endilla hoil, añára no gorí de. Yián kosúri gaar no loiyó. Ín golot hotá. Ín golot hotá. Te yá tuáñra alhamdulillah. Yá to buzí fariyóre military, Rohingyar military boinniya. Rohingya koumor ziín imandar ókkol asé, military boinniya de no né? Aró zedún niki asé duniyar mazé Rohingya musolman imandar ókkol, ín beggún goli boi héçe. Ziín dec no sar, ziín dec no sar, gulam boni giyé goi, gulamir sifat ai giyé goi, hítara táibo de bar mulukor mazé. Decor mazé zedún thiañ gorí goi ba goró goi ba decor mazé. Tuñí zodi gulam, gulam zodi ót dóile tuáñr kessú no, ze decor hé decot. Tó tuáñre aziya atarafot dec ziín niki asé, iíne añí imanor sáte hoidde tuáñrar hók faibolla ham no goríbo. Imanor sáte hoidde. Aziya tuñí 8 bosóror bútore iínor tortib diyóre, mumkin kéyal goró. Ítara tuáñra dec loibolla Bangladecot no hoór. Tuáñrar gulam banaibólla goródde ítara. Tuáñrar hókkor fuain, mujahid fuain, aijja 200-400 lóti Bangladecor mazé refugee mazé giya mazé, ziyólor mazé kéla golaiyé. Mujahide Bangladecor mazé dhahaiti goijjé niki? Hé? Kéla golaiyé? Hétolla Bangladecor hókumotoré onora añáráre bar mulukottu maitai aní hábar, añára hókumotor hóram no hoi. Mogor tuáñra taráre de asé zimmadar banaiyóre Rohingyar hók loibo buliyóre honó ekká de asé ham goródde óile bicí golot táiba, golot táiba. Ar ziín Rohingyar dalal ókkol, tabbe ókkol ziín niki bar mulukor mazé asé, iínoré kéyal goríba. Zodi tabbar átor mazé zimmadar fori zargói de óile, koumoré hálak gorí felibó. Duniyai honó, honnúa tabbe, honnúa dalal, honnúa de asé ki nam sóiyi, ín no zane. Duniyaire zedún lekáfora gorí zanódde manúic asó, onora Rohingya koumor bútottu zimmadar bonibólla kucíc goró. Zimmadar bonibólla kucíc goró. Hétolla hoidde, onora híntin báfiyoró ham goríba de. Yá onorar hotár mazé yó de asé ki asé? Biyaram asé. Tóile onora ekká hoilé elómdar, elóm, tuáñr elóm tuáñttú. Tuáñr elóm tuáñttú, tuñí zodi, tuñí din loi, tuáñr din loi, tuñí mustakim tákita, Bormar hókumot óti, Mog óti tuáñre dóitto goi, tuáñr théngot dóitto goi. Tuáñr din loi tuñí mozbut nái de hétolla, tuáñr koum loi tuñí mozbut nái de hétolla, tuáñre dórbodór gorí félai de. Hé hétolla, báiyain, tuáñr iman loi tuñí fit gorí, tuáñr koumoré tuñí fit gorí faittá, tuáñr iman zodi fit óito, beggún ettefak ói zaito, imanottú asé, imanor mazé asé de ettefak. Beimanottu ettefak nái. Ín goru muc. Ettefak dibe imanottú nile de. Duniyar mazé musolmanottú cíkke de elóm. Imandar mumin ókkolottu duniyar mazé siyasot cíkke de. Hétolla tuñí ziín hoór, ín bicí golot hotá asé héçe. Maiyafuaindóre lendo óiyoré de asé bar muluk neilto no hoó Allaye. Yián dinor hélaf no niki? Koumor hélaf no niki? Din cíkkito hoiyé de, dini elóm foitto hoiyé de. Maiyafuain morotfuaindóre dini elóm foitto hoiyé de. Duniyabi elóm no. Duniyabi elóm zodi tarar mazé duizon foillé ói giyói. Duniyai solibólla duizon foillé ói giyói. Aijja elómdar bicí onor duara. Tabbe ókkol, dalal ókkol beggún nili giyói de. Iínoré one hoódde híyaleti mujahéd accíl. Híinoré dhéngco goijjé dé hone? Ei ya ziín niki ya, daháit maháit hodún dec, Bangladecór mazé fathi mathi nam der, ei bodmacor fuain iíne goijjé dé. Iínor asas aijjó ói giyé dé, iínor hándan iín aiccé dé. Dec bidecót ziín niki cáicta de asé, munafek asé, hé? E híinoti ar de asé, ziín niki ende munafek asé, ende munafek zori giyé goi, cáicta munafek asé dé ehón. Koumor nam dóri dóri, koumor de asé dúa gala di dúa. Histiri liyóre lamba torika loi zodi onora, añára zodi koumore buzai dite óile, koum buzi no faribó. Añárar koumore bana waz hoiyé dé, ekkán agor uggwá ayat fori, baade hodún tarik ókkol, sáhaba ekram ókkole inda goijjíl, falana inda goijjíl, dosana inda goijjíl, iín hoiyóre fura di félaiye. Dini Islamor mazé hon hon ciz mana, hon hon ciz hálal, iín no cíkai. Kintu aiyé dé beggún ham. Yá añárar tarik loi zodi zat dóile, tuñí añí gumra ói zaiyum. Tuñí añí gumra ói zaiyum. Añárar de asé 1942 or mazé endilla goijjé, haçahaçi goijjé, falana goijjé, dosana goijjé, héng hoiyóre, añárattu Mogore haça foredde né yá? Mog beggún ki hóraf né? Hé decitta otoni añára zendilla así, hétara asé de né? Añárattu Mogore haça foredde né? Añára ó maincóre mukabela gorí de ó maincór loi, ziín daháit tabbe gulam ói giyé goi. Manúic ín loi mukabela, ar ziín niki Mogor bútore bútore hóraf manúic neille, ín loi mukabela. Bormar hókumote foóila sistem sóiyi goijjíl. Tuáñra loi, añára loi, Ruáingga loi aró biya cádi fúta goilló né, 10-20 bosór. Kiyá tuñí aile bái bái. Añára Arkanore alok magiyum buli, tará age lala séçe di félaiye. Añára bottarar bútore, tuáñra añárar bútore to hókumot uçibó de, toi tuáñra loi añára loi biya cádi óibo. Héng hoi, 10-20 bosór, tará loi de asé ki nam hoi biya cádi óibo de né. Ruáinggar zonom Bormar feçor bútore hodún aní tobu fán lager. Bormar koum hodún boinni fán lager. Kessú musolman asé, kessú kafer, dinor kafer ói giyé de héndilla nái. Toi iínore bafa foribó, añárattu histiri bafa foribó híino. Bafiyóre histiri híin tuñí hoi no faribá koumore. Te hétolla hoidde, iín tin kessú noó ni. Ehón bát ki deháidde? Ki salon deháir? Ki salon asé salon? Ki moddam asé salon? Ki de asé kura? Iínor hotá hoó. Tóile hétolla Ruáingga koumor dalal tabbe ziín asé, iíne bála hotá hoó. Hotá hoité bála hoibó, mogor híin fúni no faribá. Híin fúnile tuáñttu ki óibo hoó né? Bútore cóitan foida óibo, cóitanor sóo foida óibo, héçe bútore. Cóitanor sóo foida óile ar hítattu kessú gorá no foribó, tuñí cóitan boni zaiba goi, tar fisali tuñí diba. Kiyá? يجاهدون في نفسه, nizor nofsor jihad goittó hoiyé Allaye. Allah, Allar Rosul. Demakor mazé híin golaile añára aró dure, dure dekíyum, hóraf fán dekíyum de, gom fán no dekíyum. Cóitanor siyasot, siyasot loi ham goródde óile dure dekíyum de, gulami dekíyum de, azadi no dekíyum. Hétolla ehón añárattún beggún cúri diyóre Ruáinggar militari ziín boinné, iínor amol goró. Ar alhamdulillah, Allaye to hámaka koumor hók, koumor rait, koumor azadi hámaka aní dibó. Yián dolil buzó goi. Kiyólla? Bormar yara añí tuáñre 30 bosóror agor hotá hoiddé, 40 bosóror agor. Bormar hókumot, Bormar de asé thóre hóf dekí de, tará zettór Ruáingga koumore beci zulum gorér, hóf dekí de thóre, hoó de Ruáinggattú uggwá endilla guruf uçíbo de, fathi uçíbo de, fathi híbaye Ruáinggar hók, Ruáinggar rait tará loibo. Tuáñra uttoror doroza ziyán niki asé, híyanore sokto gorí bon gorí rakó. Ei uttoror zaga yián bon goijjé de yá deikkó né onora? Hín Bangladecor ziín hodún nafak manúic asé, hín loi eti Ruáinggar dalal tabbe óiti iín beggún miliyóre héçe uggwá dhahañt tuli diyé. Kiyá? Ruáinggar hókolla zodi uçódde óile íbare hótom gorón. Tará honó fathi no. Iínore foicá di diyóre Bormar hókumote raikké, Bangladece sára diyé tarare. Ke tará dini uggwá. Ruáingga hók no fon. Bangladece hoódde Ruáingga hók no fon. Tuáñra Rohingya hók no. Ar usúriyóre Rohingyar fathi buli hoi, Rohingya koume no zane hín. Rohingya koumor zin fuain mujahid boni híne no zane. Híne aijjó foijjonto no zane de asé. Híne aijjó foijjonto no zane de asé. Tóile, salam alaikum, alhamdulillah. Híne aijjó foijjonto no zaner. Tóile Bangladecót de Bormaye íba banaiyíl de torika. Aijja Rohingya koumor fuain ARSA-r mazé zedún madarasa ókkol accíl, beggúntu dawot di diyóre, tarare hono mujahid banai de no. Asá zabar foicá di di, hosta di diyóre Bangladec aiyóre, kurutale murutale foijjonto háitat darai. Kiyá? Bútore imandar tákile hín nela dibolla. Intu rasta kúli diye, airport kúli diye, Bangladeci. Goru moic fargara fán fargara di dóro na. Uggúa fas ulle 200 manúic, 300, 500 manúic fúda fargara di de asé. Tui tar beggúne zane. Te dhahaiti banaiye hone? Rohingya dalal loi, Bormar hókumot loi, Bormar hókumot no, Mog loi, Bangladec loi. In torika banai de Rohingyare dorbodor gorí di felon. Hók no fon. Yián buzíyore amol goró goi, yián loi kiyamot bor mout foijjonto. Añí to mori zaiyum goi. Yián zodi dilor mazé táke de óile tuáñra decor malik boni faribá, ane malik boni no faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.